Ni Ernest Shackleton ken ti Imperial Trans-Antarctic Expedition. Ekspedisyon ti imperyo a panagdalyasat iti Antarctica. Daytoy apakasaritaan, ket may basa, anaggapo iti libro a natitulwan iti samot-samot iti tarikayo. Daytoy umuna paset ket akauna a panangilawlawag. Sakbay a naggibos, ti may kasangapulo ket walo a siglo, 1800, agingga iti umuna paset ti may kasangapulo ket siyam a siglo. Nagadda ti napasnek a kuryosidad, dagiti adwenterero a mga mo, ken mangsukisok kadagiti lugar a di pay napnapanan ti tattao, ijay dua nga agsupadi nga ungto ti lubong. Ti amyanan nga akin ngato, wenno North Pole, ken ti abagatan nga akin baba, wenno South Pole. Nagiinno na idi, dagiti adventurero ken siyentipiko, nagirusa ti panakagteng ken panagdalyasat kadagitoy a lugar. Saan laeng mapagsukisok ken panagadal iti kadagitoy a lugar daydi napigsa nga insentibo kadagitoy, nupay ti dayaw a maragpatda akas kaunaan a nakaibanag tinrantada a mayaramid ijay. Maysa kadagitoy natured ken napinget nga explorer ni Ernest Shackleton. Nagplano nga rod daytoy nangirusat iti ekspedisyon pinanaganan na iti ekspedisyon ti imperyo a panagdalyasat iti Antarctica. Kasakbayan nga intay rugyan ti naratibo daytoy a panagdalyasat, intay amamwen daytoy paset ti lubong nakapasamakan na. Ken dagidi galad daytoy adisso mabalin nga karkar na iti biyang ti maysa nga agingdag iti lugar ti tropiko ditoy daga, ken saan anay ruam iti lugar a nalamek. Adu dagidi pagsidsiddaawan apaset ti pakasaritaan, bambanag anay isang sangayan, padpadas dagiti tattao a di malipatan, ken paspasamak anang iturong iti pagsaadan ti tao iti kas ammo tayo a sibilisasyon ita. Adu kadagitoy ti panubok ti gasat iti kay papanan ti panakitao. Adu kadagitoy ti napasamak iti adayu apaset ti daga, kadagidi imo na atawen ti may 19 a siglo. Kabayatan na, iti tawen 2021, iti agdama, dagiti dua nga ungto ti lubong iti akin amyanan ken abagatan a paset na, ket managan South Pole ken North Pole. Ket mabailanen a pasyaren ti kadawyan a tao, saan laangan a managsukisok, ken siyentipiko dagiti addaan gundaway na amakapan kadagitoy a lugar. Nupay kasta, iti baet ti panagabanse ti teknolohiya, nangipagbalin iti panagdalyasa ti tao ijay, babaen iti lugan ti tangatang, ti panagbiag ijay iti mabayag ket agpaay paylaeng kadagiti nakikired ken managandur iti lamiis. Dagitoy dua nga ungto ti lubong, North Pole ken South Pole, ket agparis da kasta unay ti kalametda, yelo ken niebe ti enterong aglawlaw. Ti kasayaatan na tiyempo ti panagdalyasat nga idiyaya dagiti ahensya nga agurnos iti panagdalyasat ditoy North Pole ket bulan ti Abril agingga iti Hunyo. Nang rugi idi 2002, dumteng dagitoy a bulan ket adda may patakder a base wenno kampo akukwa ti taga Suisa wenno Switzerland ngem imatunan dagiti Ruso ijay diso ti hielo atapaw ti taaw nga Artiko. Managan daytoy nga estasyon ti Borneo. Agarup 6 milya laeng daytoy manipod iti akin amyanan nga ungto ti lubong wenno North Pole. Manipod ditoy mapanda mangidanon mangipasyar iti turista iti North Pole babaen iti helicopter. Aggapo dagitoy a turista ijay lugar a managan Longyearbyen, ijay Svalbard paset ti Norwego. Ti Longyearbyen ket isu ti kaamyanan pagindegan ti tattao ijay Svalbard, ket agarup nasurok as nga ribo laeng ti bilang dagiti tattao nga agyan ijay. Mabaling agtayab ti helicopter amang likmot iti daytoy apaset ti lubong a North Pole nga aggapoy ti agsumbangir a direksyon. Manipud daya nga agpalaod wenno manipud laod nga agpadaya. Dagitoy a panagpasyar kadagitoy adiso ket masapa a maplano. Ket pasaray maitantan ti panakairusat na gappen iti saan mapakpakadaan a panagdakes ti tiyempo. Iti sabali a bangir, ijay kontinente ti Antarctica nga ayan ti akin abagatan nga ungto ti lubong, wenno South Pole,
Ditoy ti nakaipatakderan ti maysa a permanenteng estasyon, a pagadalan ken pagsukisukan ti siyensa, ket addaan daytoy ti pagpatayaban ken pagdiswan ti eroplano ken helikopter. Managan daytoy ti Amundsen Scott South Pole Station, ket agarup siya magasut ken 70 ket 8, 978 a milya, ti kadayuna iti disso a South Pole. Imatunan, ken patpatarayan daytoy ti programa ti Antarctica ti Estados Unidos wenno United States Antarctic Program. Addamet aggapu a biyahe manipud dijay siyudad a Punta Arenas nga isut akin abagatan unay a siyudad ti Pagilian a Chile. Ti Pagilian a Chile ket maysa a kaasitgan a pagilian iti akin babangaong tutilubong. Dagitoy na organisar a panangpadas nga adventurero ket urnusen dagiti ahensya nga agnegosyo iti panagbiyahe. May tulod dagiti turista nga agkampoy dia disso a Union Glacier. Daytoy Union Glacier ket dakkel ken naragkang abantay ti yelo ken pagayusan ti danom nga aggapu kadagiti daduma a paset ti bantay. Adda daytoy iti akin abagatan a paset dagiti bantay a managan Ellsworth ijay Antarctica. Manipud ditoy agbiyahe da iti eroplano a managan ski plane. Daytoy ti mapan mangipan kadakwada iti South Pole. Ti ski plane nga eroplano a mausar iti daytoy agandat ket mabalin ang masukatan ti kadawyan a pilid na iti paduyas nga ulnas. Na disenyo ken nairanta a para iti eroplano tapno makapaduyas daytoy nga agtayab. Aglukat daytoy kampo ti Union Glacier tunggal bulan ti Nobyembre agingga iti Enero. Ngem dagitoy a panagpasyar ijay nagkadwa nga ungto ti lubong ket saan pay unay a nabayag a napagbalin ti tao. Iti kadagiti imuna atawen ti kalabes a siglo, dagitoy adiso ket di pay nagteng ti tao. Awan pay idi ti wagas a makaited ti gundaway, iti gagangay a managdalyasat a mapanijay. Dakkel a patawid iti agdama, ken kadagiti sumarsaruno a henerasyon, ti panang diskubre ken panangadal dagiti imuna a nangirusat, ano pan nagsukisok ken nangadal kadagitoy adiso. Adu a sakripisyo ti naibanag, adu a biag ti siningir dagiti a panagdalyasa. Ket kadagitoy a pasamak, adu dagiti limtuad a naisang sangayan, a kinaindaklan ti tao. Ita daytoy abanag agranyag tinaga ni Apo wenno Sir Ernest Shackleton. Kabalyero managsukisok ken manakatao. Iti daytoy may saritang ekspedisyon, akadwa ni Shackleton ti 27 at tattao na, iti bapur nga Endurance, kinameg ida ti taaw, ket impupok na ida, iti kalalamekan at tengana, iti agarup 2 atawen. No nailisida idi, iti panakairaman da iti daydi dakkel agubat anang rugi, a kinagiddan daydi panagluwas da, saan ana makawan ti gasat. Kaya't naipasango kadakwada tinayduma a panubok. Nagtuok da iti ulpit ti lamek. Dawel ti bagyo. Ritor dagidi kimamkamat a peggad ti lawang. Uray di nagdalyasat da kimamang iti adayo adaga. Inaldaw-aldaw a nakigasang-gasat da. Ket nalasatan da ti panakarumek ti barko a nagluganan da idinto takarungsutan ti bagyo a nyebe. Nalasatan da dagiti kari ti depresyon. Ken ladingit iti daydi na unday a panakaipit kan panakurumek ti bapurda, idi nagkikinapet at timangken a yelo. Nalasatan dati panakaisagmak da kadagiti peggad iti danom idi nagbetak ti rabaw ti yelo a nagindaganda. Nalasatan dati riga ti panakapupuk da iti naiputputong adiso adi pa'y nagtengan ti tao. Babaen ti bileg tinakam, pamatikan kapwen iti panagayat da iti biyag, nagtalek da, anang ipaima iti panakaisalakan da iti kakadwada anapan si marakusok, anang balasiw iti nagnaynayon anadawel at taaw tapno mapandag birok iti arayat. Talo kadakwada tinagnag na, ken imuli kadag iti bambantay iti unag ti isla adipay naymapa. Inarami da daytoy adidaam mo, no anya apeggad ti masabet da, ken no anya agas at tinagururay kadakwada. Ket nagbaligi da. Nakaawid da amin anabak ng itipadas, karirik na ken panunot. Daytoy apakasaritaan ti ekspedisyon,
ti patawid ni Sir Ernest Shackleton, kabalyero managdalyasat, managsukisok, opisyal ken naisagudayan a modelo ti pudpudno a leader. May kadagidi dadaulo a natured a napan nagsukimat ken nang ibanag iti ekspedisyon ija Antarctica ni Ernest Shackleton. Nupay adu dagiti kaskenukana a managsukimat iti nakagunod kadagidi na ituding aganda dagidi ekspedisyon da, rimat ti adal tinaysangsangayan a patawid ni Ernest Shackleton manipod iti daytoy nga ekspedisyon na. Adu ti maadal iti daydiing gandat na apan ang balasiw iti kontinente ti Antarctica. Managan daytoy iti Imperial Trans-Antarctic Expedition. Mabigbig ti kinapateg dagiti maadaw pagpampanunutan iti daytoy nga ekspedisyon kas ipasimudaag a paneknikan dagiti adu a libro ken sursurat a naipablaak may panggep iti daytoy. Adu pay met dagiti masursuro may panggep kadagiti padas dagiti miyembro ti ekspedisyon. Nairamidan pa yan daytoy nga ekspedisyon ti adu a pelikula ken dokumentaryo a nakairamanan ti South wenno abagatan idi 1919. The Bottom of the World wenno ti ungto iti baba ti lubong idi 1920 ken Encounters at the End of the World dagiti enkwentro iti ungto ti lubong idi 2007. At dapay dagiti serye ti pelikula ken telebisyon naipagpabuya manipod 2002 natitulwan iti Shackleton. Ti dokumentaryo The Endurance ti panagibtor idi 20 a siglo wenno tawen 2000 ken adu a video a masarakan iti internet. Sakbay arugyan tayo ti sarita gaputa daytoy a naratibo ket napasama iti lugar asaan nakadawyan a pagindagan ken pagbiyagan. Daytoy sumaganad a palawag ket mayanig iti makunang amyanan ken abagatan nga ungto ti lubong, ti North Pole ken South Pole. Nagbukal nagpayso ti daga ket agtaytayek daytoy a kasla trumpo. Unos ti 24 nga oras ti tunggal panagpusipos na. Iti panagpusipos ti planeta adda nagtenga a pwersa wenno centrifugal force nga isu ti tengked na ket managan daytoy ti axis. Daytoy ti gapon apay anasayod tinay pamaysa a direksyon ti panagtayek na. Daytoy a panagtayek na kabayatan ti panagrikos na amang likmot iti init ket isut gapuna no apay nga adda aldaw ken adda rabii. Isumati nakaibatayan ti turong adaya a pagsingisingan ti init ken laod a paglennekan na. Tinagtapaw nga ungto ti tengked a pwersa ti planeta ket isu ti North Pole wenno amyanan nga ungto iti diso a managan Arctica ket ti akinbaba isu ti abagatan nga ungto wenno South Pole iti diso a managan Antarctica. Gaputa ti panagtayek ti daga akas trompo ket maysa a direksyon ti lawag ti init ket masarapa iti paset ti daga a nakasarang iti init. Dagitoy luglugar nga adda iti linya ti Ecuador nga isut linya ti pangtingaan ti daga, kastamet dagiti lugar nga umasibay iti daytoy a paset ti daga a managan tropiko, isuda ti makasagrap iti naan-anay a silnag ti init. Dagitoy lugar nga adda iti linya ti Ecuador ket pakairamanan ti Ecuador, Colombia, Brazil, Sao Tome and Principe, Gabon, Republic of the Congo, Democratic Republic of the Congo, Uganda, Kenya, Somalia, Maldives, Indonesia, kastamet Kiribati. Adu dagiti nasyon nga adda iti tropiko ket pakairamanan dagitoy ti Pilipinas, Peru, Palau, Papua New Guinea, Congo, Rwanda, Mauritius, Malaysia, Indonesia, Jamaica, Kenya, Thailand, Vietnam, Venezuela, ken dadumapay. Dagiti luglugar nga umasidig iti North Pole ken South Pole ket isudat maaddaan iti upat a panagbalbaliw ti klima iti tinawen. Ijay Arctico ken Antarctica. Maigidya ti geografia wenno geography ti Arctico wenno Arctic nga ayan ijay a kinaumyanan nga ungto ti daga North Pole. Agsipud tataaw daytoy an arpawan iti napuskol a yelo ken napalikmutan iti dagdaga. Maysa daytoy agapuna no apay anupay agparis akas sa unay ti lamek na
dagiti agpada nga ungto ti daga, adayu analamlam ti akin abagatan nga ungto wenno South Pole, ngem ti akin amyanan nga ungto na wenno North Pole. Ti daga nakaluban iti yelo, ket nalamlamiis, ngem ti tengati taaw naparabawan iti yelo. Kastamet nabababa ti elevasyon ti North Pole, no maiyarig dayto iti nagsimpaan ti rabaw ti taaw wenno sea level. Daytoy tapaw ti planeta daga wenno Earth, ket nagpunipunan ti taaw ti Arctica, ken dagdaga nagbalin pagpagilyan. Managan daytoy tapaw iti nabukel nga Arctico wenno Arctic Circle. Naidiso ti North Pole iti taaw ti Arctico. Iti sabali bangir ti Antarctica wenno Antarctic nagdiswan ti akin abagatan nga ungto wenno South Pole, ket kontinente daga. Ngem nabalkut iti napuskol a yelo ken napalikmutan iti taaw. Naduktalan daytoy kontinente ni Charles Wilkes, commander ti expedition dagiti Amerikano iti United States Exploring Expedition. Idi na pa nagsukimat iti daytoy misteryosa adiso idi 1840, 1840, nasurklaeng adwagasut at awen tinapalabas. Naipaduma dagiti naparswa nga ayop nga agindeg kadagitoy adiso. Gapu iti kinainggat lamek. Addaan dagitoy nga ayop iti naisang sangayan kabailan ken kababalin may tutup iti kondisyon ti aglawlaw tapno mabiyagda. Kas kumadagiti oso wenno polar bear iti norte nga ungto wenno North Pole. Nga agindeg iti rabaw ti timmang ken a yelo ken agayuyang iti nalamiis a taaw. Nagkadwa ti panakabalkot ti bagida iti nabengbeng a dutdut ken napusekda iti napuskul a taba tapno mamentenar ti pudot iti bagida at 37 degree Celsius wenno 37 degrees Celsius. Kastamet dagiti penguin iti abagatan nga ungto wenno South Pole. Nasedsed ti dutdut dagiti palikpik pinakapayakpakda nga usaranda nga aglangoy. Nailinged iti napuskul a kudita tinabengbeng ken napusekmet at taba. Saan makatayab ti penguin no pay adda payak na agsipud ta ababa dagiti payakda ngem ti kas kadawyan kadagiti tumatayab. Kastamet nasikil dagiti palikpikda ket iti kasta saan da makulpi. Saan mabailan ti ababa ken nasikil a palikpikda nga itayab ti bagida gapwen iti kadagsenda. Nabalkod iti niebe naururnong kadagiti rinibribo at awen, bambantay a yelo wenno glacier, ken timmangkenan a yelo ti kontinente ti Antarctica. Manipod idi nadalyasatan ti tao dagitoy adiso, immadun tinaadal ken naduktalan may panggap iti aglawlaw na, kastamet ti atmosfera ti daga. Kastamet nga immadu dagiti datos ti panagpaliiw naadal, ken naduktalan may papan iti no anya ti may gubway, dagiti garaw, dagiti dadakkel a yelo iti panagbaliw ti klima iti daga. Kadagituyan a panawen, addan dagiti impatakder, dagiti kababaknangan, ken kapipigsaan a nasyon iti daga nga estasyon, ti pagarimisan, ti siyensa, iti igid ti Antarctica, tapno mataginayon ti panakaadal ti interior, kastamet ti aglawlaw na. Ijay akinabagatan nga ungto wenno South Pole, nagtitimpuyog ti 12 pagilyan, idi 1959, 1959, nangaramid iti katulagan pangaywan ti tattao iti lugar, tapno mataginayon ti kinasudi ti aglawlaw ti Antarctica. Napagkaysaan da at ti kontinente ti Antarctica ket masapul nga agpailaeng iti kapya. Ken saan to apulos pakaygapuan ti sinupya. Idi 2020, 2020, agarupen 54 dagiti pagilyan nagpirma nga imanugot kadagiti nailanad kondisyon. Daytoy katulagan ket managan Antarctic Treaty. Dagiti 52 pagilyan nangipunganay iti daytoy ket Argentina, Australia, Belgium, Chile, Pransya, Hapon, New Zealand, abagatan nga Africa. Napagkaysa pagarian ti Britanya, Estados Unidos, ken Russia. Agdagop itan ti 70 dagiti permanente nga estasyon ti pagadalan, ken
Amirisan, anay patakder ijay. Ijay met, nabukel nga Artiko, when Arctic Circle nga ayan ti akin amyanan nga ungto, North Pole, na idisu dagiti estasyon ti siyensa kadagiti nailikmot a pagilyan iti lasud na. Kas kumati Dinamarca, wenno Denmark, Greenlandia, wenno Greenland, Norwego, wenno Norway, Swecia, wenno Sweden, Finlandia, wenno Finland, Russia, Canada, Islandia, wenno Iceland, ken Alaska, apaset ti Estados Unidos. Adu dagiti tattao a nagindeg iti daduma apaset ti lubong a nagrayo anang sukis o kadagitoy dua a kalalametan adiso ditoy daga. Ti akin amyanan nga ungtoy ti tapo ti daga wenno North Pole ken ti akin nabagatan nga ungto South Pole nga adday ti kontinenteng Antarctica wenno Antarctic. Gapu ti kinababa ti temperatura kadagitoy adiso agyelo taglawlaw ket nairteng unay ti kalamek na. Saan makapagtali na dagiti tattao ditoy tapno huma agbiagda iti kaskadawyan a panagbiag. Malaksid ti kaawan ti agtubo a muy-muyong ditoy saan maanduran ti tao ti agbayag iti awan patinggana a yelo iti aglawlaw. Nabaknang iti naduma-duma a mineral dagiti taaw kadagitoy adiso. Daytoy a kinabaknang ti kangrunaan ita amang taginayon iti interes ken panagasem dagiti naduma-duma a pagiyan. Ket iti kasta intalgedda nga adda nay patakder a misyon da sadyay. Iti kadagidi umuna a dekada ti may kasangapulo ket siyam a siglo, 1900. Daytoy karkarna ken mapannubok a kondisyon ti aglawlaw kadagitoy a lugar, ti nagserbi a maysa a karit kadagiti adventurero a napan nag-ekspedisyon. Addamet dagidi adventurero a malaksid iti panagayad da nga agdalyasat kadagiti di pay nagtengan adiso wenno gapu iti panagasemda nga agadal ken agsukisok kadagitoy a lugar kayat damet asubuken ti tured ti pakinakam ken kired ti bagida. Kadagitoy dua adiso dakdakkel ti interes dagiti tattao iti eksplorasyon ijay Antarctica. Kang runaan nakaigapo kadagiti imuna nga ekspedisyon ditoy pinagbusbusan dagiti gobyerno ket sinuportaran met dagiti pribado a korporasyon ken nababak na nga sponsor ket tapno mangilukat da iti mabalin a paglintegan a dalan iti nagbaitaan ti laod ken daya. Daytoy ket tapno naparpardas ti panaglasat dagiti tattao amapan aglikmot iti dayta paset ti lubong agsipud ta ti taaw ket narikos a pagdalyasatan. Iti kadagidi panawen manipud sa ngapulo ket siyam a siglo 1900 agingga iti panaggibos ti umuna agubat ti lubong rimswa ti panagsasalisal dagiti adventurero a nangidaulo iti banag a kaunaan a mayaramid kadagitoy a lugar. Maysa kadagitoy ni Ernest Shackleton. Agpatingga tayo iti daytoy a punto iti umuna apaset ti sarita tayo. Padaanan ti may kadua apaset ta intay rugyan ti sarita may papan iti daydi ekspedisyon ni Apo Ernest Shackleton.